Heautuu aktuse külalised. Aktuse korraldajate nimel on edasi öelda järgmine informatsioon. Palun lülitage välja mobiiltelefonid. Palume lõpetajate sisse tulemiseks külalistel istuma jääda. Küsimus. Päike on tõusnud ja roojunud, kõndides kooliradu. Kevadel linde on koolnud pesadest sadu ja sadu. Ammu, kui maja meid uudistas, oleks kui hiljuti. Kooliseintel jääb meelde, kuis joosti ja kiljuti. Rajad on lugenud pikemaks,
mõtteisse kulutud aastad. Tuuleilm kaua veel lennutab seda, mis võetud siit kaasa. Täna sind ootab üks maja, verev kui pihlakas. Tuulehoog keerutab aja pikemaks, lühemaks. Helkival katusepekil välgatab lilla siid. Keegi, kes valvab ja jälgib, mäletab kõiki siit. Paotades sajandad korda, avatud, suletud ust. Kuulda võid vaikselt ja siirast, unustud küsimust. Miks on teravad pinnud? Millal olen ma suur? Kuhu lendavad linnud ja millest on tehtud kuu? Kas juustust? Hääl tuttav ja küsimus vana endisest enesest. Ütle, kas vastata oskad läbitud tundidest. Kaheksanda D-klassi õpilane Triinu Kreen esitas teile oma vilistlasest ema ja enda loodud luuletuse küsimuse. Kallid õpetajad, austatud vanemad ja külalised, Viljandi Kesklinna kooli 8. lennu lõppaktuse avasõnad ütleb direktor härra Aavo Soopa. Kallid lõpetajad, head vanemad, õpetajad ja aktuse jälgijad. Selle õppeaastal lõpetab kooli 79 õpilast. Nendest 8 kiitusega. Kuigi see lõpetamine on nüüd täna natuke teistmoodi, me oleme siin pidulikul sündmusel klasside kaupa, siis praegu me oleme 9. B-klassi pidulikul sündmusel ja siin on lõpetajaid kiitusega 6. 4-5-lise õpilasi 15. Seega üks niisugune muster klass, kus õppimine on au sees, aga mitte ainult. Ka palju muud. Sellist uhket tantsu ei ole mina aastaid näinud, kui teie oskate demonstreerida. Kõikide kooli ettevõtmiste juures olete te olnud alati eesotsas. Teie klassis on noormes, kes on võimeline ka mind asendama nendes ametipostides ja mida ta on ka proovinud. Nii et võin julgesti anda ameti üle. Aga kevad on niisugune aeg, kus kõik koolid tuulutavad oma klassitubasid. Sellel aastal algas see kõik küll natukene varem. Ja hoopis ise äralikul moel ja seetõttu me siingi oleme pisut teisiti. Aga eks igal ajal ole oma tunnusjooned. Ja kui me neid kunagi meenutame, võib-olla see on sündmus, mida me anname edasi oma lastelastele. Mina pean põhikooli haridusteel, iga inimese haridusteel üheks olulisemaks. Sest tegelikult niisugust muutust, mida põhikoolis üks noor inimene läbi teeb, tegelikult kusagil mujal ei toimu. Ma ei taha öelda, et need muud õppimise teed ja jätkuvad arengud ei ole oks olulised. Igal ühel on oma roll ja koht. Aga see, mis toimub teega esimesest klassist kuni 9. Noh, kui te neid pilte juba vaatate, siis tulevad ka emotsioonid. Ja kõik muu, mis sinna vahele jääb, selle 9 aastaga. Kindlasti on ka see perele kõige keerulisem aeg, sest kuidas on täiskasvanuks saamist õppida? Ega seda tuleb katsetada. Ja küllap katsetatakse nii ka, et teile see igakord ei meeldi. Ja võib-olla ei saagi lasta igakord nii katsetada. Nii et see mõõduvõtmine ka peres sellel arenguetapil on paras katsumus
kõigile. Aga mulle tundub, et te olete kõik selle kenasti ja edukalt läbinud ja võin öelda, edaspidi läheb kergemaks. Ja tavaliselt öeldaksegi nii, et mida rohkem muret väiksest pärast, seda vähem muret hiljem. Aga see teekond koos õpetajatega selles põhikoolis on kindlasti olnud teile üks oluline enesarengu etapp. Et kuidas ikkagi teha nii tööd, et ma saan hakkama. Oskan hinnata seda, mida õpetaja teeb, samas arvestan sellega, et minu ümber on ka kaaslased, kellel on ka mingid mõtted ja arvamused. Kuidas saavutada seda, mida ma tahan ja mulle meeldib ja samas õppida ka seda, mida peab. See on selline paras kompott, mis tuleb lahendada igal ühel, mõnel niipidi, mõnel natuke teisipidi, mõnel rohkem vaeva, mõnel vähem vaeva, aga no teil tundub, et kõik need asjad lähevad natuke keskmisest paremini. Ja seda on rõõm ja tore tunda. Kuid nii koolitarkus kui elukogemus, eesmärgid ja saavutused, tegelikult ega nad ükski ei ole lõpuks seda väärt, kui me ei oska neid sellest rõõmu tunda, kui me ei ole seda tööd või ametit või elu elades õnnelikud. Ja mina seetõttu tahan teile ka kaasa anda ühe väikese, ühe võõra mehe valemi ja selle mehe nimi on Manfred Getzdev Reis, kuulus juhtimiskorüfee ja psühhiaater. Kindlasti on teie tarkuse varasalv juba üsna täis praegu, et ega siin nüüd midagi juurde enam te võtta ei taha. Aga ma ei anna palju. See on ainult mõni sõna ja sageli me õpimegi nii, et mööda minnes sõnadega ainult, et ole valmis, kas need on sinu jaoks head ja vajalikud sõnad. Õnn on tee, mida mööda me liigume. Sihtpunktist olulisemad on teekond, maastik ja reisiseltskond. Õnn tuleb leida teel, olles, mitte kannatamatult kilomeetreid lugedes. Toetudes oma teadmistele ja kogemustele, juhtimisest ja psühholoogiast ning võttes aluseks Hiina vana sõna. Õnn on see, kui on midagi teha, kedagi armastada ja midagi loota. Lubage, et ma avan tänase kokkusaamise ja tahan teid kõiki ka tänase päeval õnnitleda, aga eriti teid, kallid lõpetajad. Kõige olulisem on elada oma loo järgi. Oma lugu on see, mida olete alati igatsenud teha. Nooruses teavad kõik, milline on nende oma lugu. Siis on kõik selge ja võimalik. Inimesed julgevad unistada ja igatseda kõike seda, mida nad tahaksid elus teha. Kuid mida aeg edasi, seda enam hakkab sekkuma mingi salapärane jõud, mis veenab neid oma loo võimatuses. Häid sõnu annab teile kaasa 9. B klassi klassijuhataja proa Kristi Leinus. Armsad päevakangelased, lugupeetud lapsevanemad, õpetajad ja aktusel viibijad. 9 aastat kooliteed läbitud, kuid ees ootab tundmatu uus. Kõik, mis siiamani kaugustes terendanud, on märkamatult teie ette jõudnud. Nende aastate jooksul olete saanud targemaks, julgemaks, leidnud sõpru ja veetnud koos toredaid aegu. Olete sirgunud kenadeks, tublideks, noormesteks ja neidudeks, kes lootusrikkalt tulevikku vaatavad. Teie teed on avatud ja ees ootavad uued valikud. Selles maailmas on avastamisrõõmu ja põnevust, seiklusi, uudisimu, armastust ja palju head ning ilusat, aga mõnikord on selles maailmas ka ebaõiglust, pettumust, ebaõnnestumisi ja ootamatust.
Teie kooliaega ilmestasid nii vihmasabinatega tantsupeod, loovutöö kirjutamine, kui kole viirus oma piirangutega. See viimane sundis meid teisiti elama ja olema. Tuleb õppida nendes muutunud oludes õiget kurssi hoidma, et jõuda sinna, kuhu hing ihaldab. Pane korraks silmad kinni, pigista pöial pihku ja lase end hästi lõdvaks. Mõtle tagasi kõigile hetkedele, mis meil üheskoos olnud. Ei lähe meelest piknikud ja peitusemängud Lossimägedes. Temaatilised klassiõhtud, Fatsari kommimäed, Vanemuse teatris sinikate maalimistund, erakino ja filmi järgne emotsioon, tantsusüsside sahin, rahvatantsuseelikute vöötamine õpete maie kindla hääletaustal. Koos tantsime lõpusele saame sääski, astusime Leedu puuskultuuridest põrgpilki ja märtsin üritasid leida koos söögisalis kohta üksteise kõrval. Need hetked meie ühisest ajast on muutunud mälestuseks. Olete kõrvelid, kellel oma kindel koht minu südames, mis on kui pärlikalk. Mõni pärl on kõrvelid, samas ärge tallaku tühja oma hinnalist aega. Õppige vigadest nii, et te neid ise kordama ei peaks. Ärge unustage inimesi, kellega te olete ühist rada tallanud. Olge tänulikud neile, kes teid toetanud ning õpetanud ja kellega olete jaganud ning loonud oma lugusid. Ole hea, lase oma pöial lahti. Alates tänasest saad sa alati pöialt pigistades tunda ühe hetkega seda tunnet, mis võtab kokku ühe elu peatükki. Iga ühel on elul erinevad ootused ja tänapäeva tingimustes piiramatud võimalused nende teostamiseks. Praeguseks hetkeks peaks olema selge, milles olete head ja tõeliselt head. Iga asi saab kord otsa. Vahel saab sööklas sinu lemmik toit otsa. Vahel saab keset kontrolltööd pastakas tint otsa. Täna saab põhikool läbi. Kallid vanemad, olen tänulik, et usaldasite mind. Armas 9B. Tee lihtsalt nagu õigeks pead. Kuula oma südant. Te olete oma lugusid veel loomas eesootavatel aastatel. Täna. Olgu rõõmus teie hing ja teid ümbritsegu liblikate ring. Täna. Õppida saab ainult ühel viisil. Tegevuse kaudu. Kõik vajaliku õpetab teile rännak. Algaja õnne pole olemas. On vaid järele jätmatu püsivuse ja julguse proovile panek, millega oma loo otsijat testitakse. Kätte on jõudnud aktuse kõige pidulikum hetk, lõputunnistuste üleandmine. Lõputunnistused annab kätte koolidirektor Aavo Soopa. Lõpetajate käskirja loeb ette õppejuht Kalli Põld. Võttes aluseks 8. juuni 2020 aasta õppenõukogu otsuse number 6, anda välja põhikooli lõputunnistused järgmistele 9. B-klassi õpilastele.
Stella Laureen Bergman lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitust muusikalise ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Viljandi linnavalitsus tänab Stella Laureen Bergmani põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Elerin Heinsaart ja Jaak Bergmani. Hanna-Maria Fatkin lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitus sportliku, rahvatantsualase ning aktiivse tegevuse eest õpilasesinduse presidendina. Viljandi linnavalitsus tänab Hanna-Maria Fatkinit põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Krista ja Kalev Fatkinit. Jan-Erik Jakstein lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitust eduka esinemise eest matemaatika- ja füüsikaolümpiaadidel ning sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest. Viljandi linnavalitsus tänab Jan-Erik Jaksteini põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Maarika ja Tiit Jaksteini. Mattias Rahnu lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitust eduka esinemise eest füüsika- ja bioloogiaolümpiaadil, vene keele võistlusel, muusikalise ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Viljandi linnavalitsus tänab Mattias Rahnud põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Inga ja Andrus Rahnut. Sonja Simson lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitust eduka esinemise eest bioloogiaolümpiaadil, sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Viljandi linnavalitsus tänab Sonja Simsonit põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Eena Vero Võhi ja Taavi Simsoni. Kertu Soomets lõpetab põhikooli kiitusega. Avaldatakse kiitust muusikalise ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Viljandi linnavalitsus tänab Kertu Soometsa põhikooli kiitusega lõpetamisel. Täname vanemaid Elina ja Meelis Soometsa. Lisette Adul avaldatakse kiitust hea õppimise, muusikalise tegevuse ning töö eest klassi heaks. Heleri Hansen
avaldatakse kiitust hea õppimise, eduka esinemise eest vene keele võistlusel, rahvatantsualase tegevuse ning töö eest klassijaks. Kelli Hiielaid avaldatakse kiitust hea õppimise eest. Karl Kask avaldatakse kiitust sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Krister Kass avaldatakse kiitust hea õppimise eest, kooli esindamisest Viljandi linna põhikoolide kodanikupäeva kõnevõistlusel, rahvatantsualase tegevuse ning töö eest kooli ja klassi heaks. German Kuznetsov avaldatakse kiitust hea õppimise ja sportliku tegevuse eest. Doris Meinbeck avaldatakse kiitust hea õppimise ja sportliku tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Elari Mänd avaldatakse kiitust sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Hanna Nõmmik tunnustatakse kiituskirjaga soome ja inglise keeles. Avaldatakse kiitust hea õppimise ning töö eest klassi heaks. Martin Oks avaldatakse kiitust hea õppimise ja sportliku tegevuse eest. Birgit Pulst avaldatakse kiitust töö eest klassi heaks. Rene Puusild avaldatakse kiitust rahvatantsualase tegevuse eest. Annabel Raudsepp avaldatakse kiitust hea õppimise, sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks.
Martin Roasto. Avaldatakse kiitust hea õppimise, sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Ade Sild. Avaldatakse kiitust hea õppimise eest, eduka esinemise eest bioloogiaolümpiaadil, muusikalise tegevuse ning töö eest klassi heaks. Mariette Tamm. Avaldatakse kiitust hea õppimise eest. Terle Thompson. Avaldatakse kiitust hea õppimise, sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Oliver Tuvi. Avaldatakse kiitus töö eest klassi heaks. Marite Varis. Avaldatakse kiitust hea õppimise ning töö eest klassi heaks. Karl-Erik Viidas. Avaldatakse kiitust hea õppimise ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Kaisa-Liisa Väli. Avaldatakse kiitus sportliku ja rahvatantsualase tegevuse eest ning töö eest klassi heaks. Täname klassijuhataja Kristi Leinust. Täname esimest õpetajat Katrin Männikut. Õnne ja päikest kõigile. Aitäh!
kogemused on ainult oma loo osa, millegi algus. Kui keegi midagi otsustab, siis sukeldub ta tegelikult ühte võimsesse voolu, mis kannab inimese sinna, millest otsustamise hetkel ei osanud unistadagi. Tervitussõnad lausuvad Viljandi linnapea ära Madis Timpson, abilinnapea proua Jaanika Kedvil ja hoolekogu esimees Marko Tiitus. Head koolilõpetajad, kuigi meil ei ole võimalus täna teiega silmas silma kohtuda, olen ma kindel, et seda videot vaatavad väga õnnelikud ja rõõmsad näod. Üks oluline etapp teie elust saab tänasega läbi ja ees on ootamas uued ja kindlasti põnevad väljakutsed. Ma soovitan teil hoida pilt alati selge ja meeled avatud, sest maailm meie ümber muutub pidevalt ja väga tark oleks ajaga kaasas käia. Pidage silmas seda, et kõige suurem tarkus ja kõige suurem rikkus on see, mida te suudate oma kahe kõrva vahel enesega kaasas kanda. Seda rikkust ei võta ära ei ükski riigikord ega majanduskriis. Pürgige oma unistuste poole ja pidage meeles seda, et meie aeg on siin kõigil limiteeritud ja ärge Jumala pärast elage kellegi teise elu. Ma soovitan teile kõigile, õppige. Õppige edasi. Õppige nagu pöörased, sest maailm on keskpärasust täis. Kui on võimalus, õppige ka välismaal, aga teadke, et Viljandi on alati olemas ja ootab teid alati tagasi. Ma soovin teile kena päeva ja edu! Armas põhikooli lõpetaja, õnnitlen sind tänase suure sündmuse puhul ja tahan sulle kaasa anda ühe luuletuse omalt poolt. Mis on meie mõte? Mis on meie missioon? Kui vajalik on lõke? Kas tulevik on meie visioon? Kas me vajame teisi või piisab ka endast? Tahad kodu või reisi või pilt teise endast? Äkki elu on minevik, kuid nägevus on tulevik, sest tegelikult puudub olevik. See on võsualevik. Kui sa lihtsalt töötad, ei mõtle elu peale, paar koni ära suitsetad, naeratad selle peale. Aga vaata taevasse ja mõtle, me pole siin ainukesed. Nii et võta kätte ja ütle, et sinus peitub universum. Head kohal viibijad, minul on siis rõõm ja õnn siin ka füüsiliselt selles väärikas saalis teie kõigi keskel olla. Mul on selle üle väga hea meel. Ja luuletust ei loe, aga räägin loo. Loo ühest linnast, mille väravate ees istub vana mees ja silmitseb mööda käijaid linnaväravatest sisse ja välja tulijaid. Ja teda kõnetab üks tulija, temast aastakümneid noorem mees, kes küsib talt, et kuule, vanaisa, sa näid siin pikka aega olevad istunud ja küllap oled kohalik ja küllap tunned hästi selle linna elanike. Mina nüüd kavatsen sellesse linna elama asuda ja soovin pisut teada, et milline see elupaik siis saab ka olema, millised on need inimesed, kes seal elavad. Vanamees küsib vastu, et enne kui ma sulle vastan, räägi pisut, millised olid inimesed selles linnas, kus sa tänini oled elanud. Noh, ei sellest taha kohe mitte rääkidagi, et sellepärast ma ju seal ära kolingi, et inimesed selles linnas, kus ma tulen, on õelad, kadedad, mut kui veeretavad klatsi jutte, on oma kasu püüdlikud, kellegi peale loota ei saa, ühiseid ettevõtmisi pole. Vanamees vaatab talle otsa ja ütleb, et tead, sõber, kahjuks
mul ei ole sulle häid uudiseid. Selles linnas, siin kuhu sa elama asud, on inimesed üsna samasugused nagu need, keda sa kirjeldasid. Nii et võta heaks või pane pahaks, aga paremad päevad siin vist ei oota. Ja läheb siis see noorem rändur oma teed sisele linna vastu oma saatusele, uuele kogukonnale, nendele päevadele ja aastatele, mis siis. Tuleb natukese aja pärast teine rändur ja seda vana linnavärat ees istuvat halli habemega vanamees silmates küsib sama küsimuse. Täpselt sama jutt, ta kavatseb kolida sellesse linna ja meelelgi tahaks pisut eelinformatsioon, millised on inimesed, kes seal elavad. Ja halli peal küsib jälle sama küsimuse, ütle, millisest linnast sa tuled, kuidas seal oli, mis inimesed elasid. Ja see mees räägib säravate silmadega, et lausa kahju oli lahkuda. Millised inimesed, sõbralikud, abivalmis, tänulikud, kui palju sõpru mul jäi sinna maha, kui palju ühiseid lugusid ettevõtmisi. Vanamees naeratab ja ütleb, et ära kurvasta, sa leiad sellest linnast ees samasuguse kogukonna, samasugused inimesed, samasugused kaasteelised ja sõbrad. Ja olles selle loo ära rääkinud, ongi siis minul teile head õpetajad kaks soovi. Et üks on sellest samast elutarkusest lähtuv, et ega ideaalseid koole, linnu, peresid ei ole olemas. Ja mina arvan, et ei ole olemas ka lõpuni halbu koole, peresid, riike, rahvaid. Aga enamasti on nii, et me leiame eest seda, mida me otsime või me saame selle osaliseks, milleks me oleme tegelikult valmis. Ja kui sa täna lähed siit selle teadmise ja tundega, et need 9 aastat on olnud ägedad aastat, et see on üks väga hea kool, õpetajad, et see eluperiood on olnud täis, võib-olla küll ka raskusi, aga siiski lõpuks sest avanemist ja elu tundma õppimist, siis ma võin sulle ka lubada, et see järgmine kool, kuhu sa lähed, või see linn, kuhu sa elama asud, või see välismaa, kuhu sa õppima lähed, võtavad siin samamoodi vastu. Nii sellist on, et me saame seda, mida me oleme väärt, milleks me oleme valmis, mida me ära tunneme. Ja sellepärast on minu soov, et püüa igast eluolukorrast, igast kogukonnast, igast koolist midagi õppida, midagi head vastu võtta, siis saad sa rikkamaks. Ja teine soov on see, et ajas, kus inimesed on väga liikuvad, väga mobiilsed, kus maailm on meie ees lahti, kus uusi muljeid, sõpru, tutvusi on tohutult palju. On vist oluline väärtustada neid pikaajalisi suhteid. Oma lapsepõlve, oma kodu, oma sõpru, keda sa oled nendel elutundlikel aastatel, millest direktor rääkis, mida sa oled endaga kaasas kannud, et väga suur hulk selliseid rolle ja kogukondi, kus me ka elus oleme tänapäeval, on siis üsna lühiajalised. Sa õpid kusagil, sa töötad võib-olla mõne aasta. Aeg on selline, mis esitab väljakutsed, et me tuleb ümber õppida, meil tuleb mitte ainult sageli töökohti ja elukohti vahetada, vaid võib-olla ka päris uus eriala, 10 aasta pärast omandada, sest see, mida me täna teeme, ei pruugi olla enam niisugusena vajalik ja see mobiilsus ja paindlikkus on kõik hästi olulised. Aga küll on hea, kui elus on mõned suhted, mõned inimesed, mis kannavad pikaajaliselt. Ja kui need inimesed, kui need suhted, olgu vanemate,
olgu õdedel endade näol, olgu koolis saadud sõprade või kas või oma esimese õpetaja näol on sellised, et sa tunned veel 20 aasta pärast, et see midagi sulle tähendab, siis hoiame suhteid. Suhteid peab väga-väga hoidma, sest see on meie tõeline varandus. Aga täna on palju õnne. Ilusat lõpetamist, mis siis, et see on teistmoodi kui tavaliselt. Võib-olla just sellepärast jääbki paremini meelde. Palju ilusaid hetki ja et me oskaksime ära tunda selle tuule, mis meid kaasa tõtti. Kõike head! See on teistmoodi kui tavaliselt. Võib-olla just sellepärast jääbki paremini. Palju ilusaid hetki ja et me oskaksime ära tunda selle tuule, mis meid kaasa tõtti. Kõike head! Päevakangelased, lugupeetud lapsevanemad. Tagasin ma rändasin, nägin ennast taas. Majas, kus ma kasvasin, mälestusid täis on atmosfäär. Vaatan häid, kui halvu ma ei hooli. Sest ei hooli. On hetki, mida võime korrata. Ja on kordi, millest mööda tormata. Et ei hooli. Ei hooli. Õues rooste läinudki, lapsed mängisid kõiksi, see oli nagu eile. Jõuab taas minu selle pildil olen ma oma täiusliku klassika. Vahkusin endalt mõttes, mis on nendes on määrstusid täis on atmosfäär. Ma tõn häid, kui halgu ma ei näe, ei hooli, sest ei hooli. On hetki, mida võime korrata ja on kordi, millest mööda tormata, et ei hooli, mist ei hooli. Pildid jooksevad silme ees, neid tundeid mäletun veel, jäävad alatiseks minuga, võtan kaasa. Mälestused täis on atmosfäär, ma tõn häid, kui halvu ma ei näe. Ei hooli, neist ei hooli. On hetki, mida võime korrata ja on kordi, milleks mööda tormata. Et ei hooli,
neist ei hooli. Mälestusi täis on atmosfäär. Et ei hooli, neist ei hooli. On hetki, mille võime korrata ja on kordi, millest mööda tormata. Et ei hooli, neist ei hooli. Lõpetanute nimel kõneleb Hanna-Maria Fotkin. Armsad klassikaaslased, täna on meie jaoks oluline päev. Me lõpetame põhikooli ja jätame teineteisega hüvasti, selleks, et oma eluga edasi minna. Just kui liiga ruttu on möödunud need 9 aastat. Ühtäkki on rutiinne koolis käimine läbi. Pead on tühjad ja hinges on segadus. Üks etapp eluteel on läbitud. Aeg, mis aitas kujundada meid endid, aitas leida just selle, kes me tegelikult oleme. Etapp, mis andis teadmised elu alustamiseks. Aga lisaks teadmistele, mis paraku kipuvadki aja jooksul ununema, on sama tähtis ka see, mida me inimestena sellelt teelt kaasa võtame. Võtame kõik kaasa, kõik erinevad emotsioonid, nii head kui halvad. Ehk on tuleviku tarbeks sellest midagi õppida. Meie tänapäeva haridus liigubki selles suunas, et kool peaks olema justkui üks õnneliku inimese paik. Mulle see mõte väga meeldib, kuid samas, kas siis läbitud raskused ja kogetud valu meil enam üldse kasuks ei tule. Ikka tulevad ja tulevad juba ainuüksi sellepärast, et kuidas siis muidu üldse õnnehetked ära tunda. Aga sellel tänasel õnnehetkel tahaksin ma, et me oleksime veel korraks koos tänulikud kõikide lõpetajatele, kes meie lõpetamise võimalikuks tegid. Me jääme teid igatsema. Aitäh teile! Eriti sooviksin tänada meie klassijuhatajat Kristit, kes on meid 5 aastat kindlakäeliselt juhtinud. Loodan, et saad täna meie uhke olla. Tänasel päeval on ka põhjust meenutada meie esimest õpetajat, Katrinit, kes meile koolide algusaastatel nii õpetaja kui ka ema eest oli. Kogu 8. lennu nimel tänan ka kooli ja juhtkonda. Tänasest saavad meist vilistlased. Jätame oma armsale koolile lennupoolt kingituseks karika kapi. Tänan ka kõikide lõpetajate perekondi ja lähedasi. Ehk nimetagem neid siis kaasaelajateks. Hästi tehtud, teie toetust oli vägagi tunda. Ja tänan kõiki enda klassikaaslasi, et käisite minuga koos selle ilusa tee lõpuni ja jagate täna minuga seda ilusat hetke. Olge ikka hea soovlikud ja ärge jääge võõraks. Aga lõpetada tahaksin ühe Eesti legendaarse spordikommentaatori Lembitu Kuuse sõnadega, kes ikka finishis mikrofoniga sportlast ootas. Nagu minagi siin täna, finishis ja mikrofoniga. Ja talle meeldis ikka öelda, siit on igati hea edasi minna. Aitäh teile! Kaheksanda klasside nimel tervitab teid 8. B-klassi õpilane Adele Tamberg. Armsad lõpetajad ja lugupeetud õpetajad ja lapsevanemad. Nüüd ongi jälle üks kooliaasta läbi ja lõpetab järjekordne lend. Minu jaoks on sellel aastal 9. minek kuidagi teistmoodi, sest et järgmine aasta ei ole jälle uusi lõpetajaid, vaid see lõpetaja olengi mina ise. Sellist lõpuaktust ilmselt ei osanud mitte keegi ette kujutada, aga samas on see jällegi nii eriline, et kui teil endal kunagi lapsed ja lapselapsed on, siis saate teie neile rääkida, kuidas teie põhikooli lõpetasite. Muidugi selline eriline lõpetamine võibki saada uueks normaalsuseks.
Ma olen kogu aeg mõelnud ja kadestanud teid, et miks mina ei saa lõpetada sellisel aastanumbril nagu 2020. Aga eks iga asi juhtub ikka omal ajal. Ma olen varem endast vanemaid pidanud selliseks hästi suurteks ja tähtsateks, kellel alati alt ülesse vaatasin. Aga nii tore on see, kuidas sellel õppeaastal olen läbi õpilasesinduse ise ka 9. natukene lähedasemaks saanud ja näinud, kui palju te tegelikult vaeva näete ja pingutate ning isegi ei karda teid enam nii väga. Vaatamata kogu sellele olukorrale ja kõigele olete siiski väga tublisti lõpuni pingutanud ja võite kõik endale ühe väga suure pai teha. Ilmselt on teil juba ettekujutus, kuhu te tahate edasi minna ja mida te tahate üldse elus saavutada. Ärge siis laske seda valikut kellelgi enda eest ära teha või endale öelda, mida te tegema peate. See on teie elu ja mitte keegi ei ela seda teie eest ära. Igatahes meie jääme teid küll kõik väga igatsema. Tuult tiibadesse, aga ärge unustage, et nalja peab ka ikka saama. Aitäh! Teile esineb lauluga Meri 8. Klasside ansambel. Õpilasi juhendab Jüri Ojamaa. Kui teie süda vahel natuke kurdab, siis sellepärast, et ta on inimese süda ja inimeste südamed on juba kord sellised. Inimesed kardavad oma suurimaid unistusi ellu viia, sest neil on tunne, et need pole seda väärt või et nad ei jõua sinnani. Kui te kogu hingest midagi soovite, siis aitate selle saavutamisel salamisi kogu universum. Võimatut pole olemas. Head külalised, lõpetajate õnnitlemine toimub väljapool kooli territooriumil.
Külalistel palume saalist lahkudes järgida 2 + 2 reeglit. Palun lõpetajate lahkumiseks püsti tõusta.